Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи нашия, имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Царь и Бог. Благославяй, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик, със слава и величие си облечен. Ти се обличаш със светлина като с дреха, простираш небесата като шатра. Ти градиш над водите твоите горни чертози, правиш облаците своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои служители. Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят на планините, от твоята заплаха те бягат. От гласа на твоя гръм бързо отминават. Възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините, между планините текат води, поят всички полски зверове. Дивите осли отоляват жаждата си при тях, обитават птици небесни, сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които той насади. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. През нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат за своите леговища. Човек отива по делата си, по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата ти, Господи! Всичко си направил премъдро, земята е пълна с твои произведения. А това велико и пространно море! Там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от тебе чакат да им дадеш храната овреме, даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледна към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата ти, Господи! Всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руком моею, жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непще вати вини о гресех. Изведи из темницы душу мою, исповедатися именени Твоему. Победу имеяй, Христе, юже на Адама крест возшел еси, да во тме смерти седящия воскресиши собою, иже в мертвых свобод источаяй живот от Своего света, всесильне Спасе, помилуй нас. Мене ждут праведницы дондеже воздаси мне. Днесь Христос смерть поправ, якоже рече воскресе, и радование мирови дарова, да вси взывающе песнь такорцем, Источниче жизни неприступный свете, Всесил дне, Спасе, помилуй нас. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Тебе, Господи, суща гону всей твари грешника убежим. На небеси Сам живеши, во аде поправл еси смерть, во глубины морския тамо рука Твоя, Владыко. К Тебе прибегаем, Тебе припадающему молимся, воскреси из мертвых, помилуй нас. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Крестом Твоим, Христе, хвалимся, и воскресение Твоего мы славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не вем. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто устоит, яко от Тебе очищение есть. Вы из благословляще Господа, поем воскресение Его. Крест бо претерпевый смертию смерть погуби. И мене ради Твоего потерпехте, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Слава силе Твоей, Господи, яко упразднил еси державу имущаго смерти. Обновил еси нас крестом Твоим. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израил на Господа. Погребение Твое, Господи, оси адови сокрушимше растерза, еже из мертвых воскресение мира просвети, Господи, слава Тебе. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Всякое естество человеческое ныне предпразднуя, радостно да играет. Крестное бо древо хоще предположитися северным врачевство неизживаемое и недугов решительно, и страстей, и всякаго озлобления. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Живущии вкупе и умершии предпразднуйте, жизни бо древо, еже ада уморивше. Хранитель человеков мертвых воскресение грядет всем независтную благодать ныне подати человеков исцеления. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. Блаженны богомудре Евдокиме, чиста твоя душа правоверным смыслом сияющи, облистая добродетелей светлостию, и озаряет верных исполнение бесов отгоняющи. Темже яко причастника льне вечерния благодати, Тя благочестно вси почитаем досточтиме. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Како не дивимся благоумию Твоему, или не похвалим, преподобне Евдокиме, житие Твое равноангельное помысла, целомудрию, кротости Твоей и смирению, и безмолвию, и милостыни непрестанней, всем им добродетельми украсился еси, блаженне, темже ще Тебе не изглаголанная радость и небесное царствие. Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Кто в Тебе не ублажит, Пресвятая Дево, кто не воспоет Твоего пречистаго Рождества, безлетнаго от Отца, возземлявим Сыне Единородный, Тойже от Тебе чистыя пройде, неизреченно воплосся естеством Бог сый и естеством быв человек, нас ради Него Двоелицу разделяем Ново Двоестество неслитно познаваеми. Свете тихий, святыя славый, безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго, блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем: Отца, Сына и Святаго Духа Бога. Достоин еси во вся времена пет быти глас преподобными: Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Господь воцарися, в лепот облечеся. Облечеся Господь в силу и препоясася. Господь воцарися, в лепот облечеся, ибо утверди вселенную, яже не подвижится. Господь воцарися, в лепот облечеся. Сподоби ни, Господи, през тази вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, и просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала. На Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби чистым сердцем Тебе славити. Господь воцарися, в лепот облечеся. Врата сокруши в медная и вереи адови сотри, яко Бог всесилен, Род человеческий падший воскресил еси, сего ради мы согласно вопием: Воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Врата сокруши в медная и вереи адови сотри, яко Бог всесилен, Род человеческий падший воскресил еси, сего ради мы согласно вопием: Воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. Ибо утверди вселенную, яже не подвижится. Тления нас древняго Христос исправити хотя, на кресте пригвождается и во гробе полагается, егоже мироносицы жени со слезами искако плачуще глаголаху: О ви нам, Спасе всех, како изволил еси во гробе вселитися, вселивися же хотя, како краден был еси, како преложился еси, кое же место твое живоносное сокрытело? Но, Владыко, яко обеждался еси нам, явися и отоли от нас ридание слез. Плачущимся же им ангел к ним возопи: От плача преставше апостол мрците, яко воскресе Господь, мирови даруяй очищение и велию милость. Дому Твоему подобает святыня, Господи, долготу дни. Распнися, яко восхотел еси, Христе, и смерть погребением Твоим пленивый, тридневен воскресл еси, яко Бог со славою, мирови даруяй безконечную жизнь и велию милость. Слава Отцу и Сыну. Ты ми покров державен еси, тричастный Кресте Христов, освяти мя силою Твоею, яко да верою и любовию покланяюся и славлю Тя, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Творец и Избавитель мой, Пречистая, Христос Господь, из Твоих лужесн прошед в мя оболкися, первия клятвия Адама освободи, темже Ты, Всечистая, яко Божией Матери же и Деве, воистину вопием немолчно: Радуйся, ангельски радуйся, Владычице, предстательство и покрове и спасение душ наших. Сега отпускаш Твоя раб, Владыко, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на язычниците и слава на Твоя народ Израилев. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Ангельския силы на гробе Твоем и стрегущи омертвеша, и стояше Мария во гробе, и ждущи пречистаго Тела Твоего, пленил еси ад, не искусився от него, сретил еси Деву, даруяй живот, воскреси из мертвых, Господи, слава Тебе. От земли воззвави Тя к небесным селением, соблюдает и по смерти невредимо Тело Твое, святе Евдокиме, Ты бо в целомудрии и чистом жительстве блаженне жительствовал еси, не осквернив плоти, темже со дерзновением моли Христа Бога спастися нам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое победы православным христианом на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословенную нареки Твою Матерь, пришел еси на страсть вонным хотением, возсияв на кресте, взыскати от Тя, Адама, глагола ангелов: срадуйтеся мне, яко обретеся погибшая драхма, вся мудре устроиви, Боже наш, слава Тебе. Утвърди, Боже, благочестивият и христолюбив български народ, светата православна вяра, православните християни и тоя свети храм во век века. Почтима от херувимите и несравнено пославна от серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си истинската Богородица, ние сега величаем. Амин. Амин. Конец. И Богу слава.